poza sakao bira hanmani kisani kogyakhu ahai no se chini tipra sarok kwrui tutui jefrufano rang puisa kaya khlai nukhung khlai tonglai tongo aboni bagui bwsa bwtui nukhung rokno naisikmang chung sak hamya wngmani rok chung jora tongfru cherjaya wngui salni sal abo bariwi thangui paithago khi belai no hamya kotoro klai thago chini tipra sarok opti hai klaino Tripuri Khorango mangpli haino hai sokpaikha sukumar sadhu kami jompui jolani Tripuri Khorang belai no khayok tutui kok sana klayo abo ongkha bukhuk Jari Kanya Debbarma bisi umor thamji noi boni kaini kidney hamya wngma bai nokha bisaromui bisnawo klai tongna nangkha borokni nukhuni simin kobokmung tiprasa dofhano hamjaknai Luku rokno kwrui wngui tongmani jora sak hamya wngui tongmani jora bisnani basawi manya aboni bagui khagnang Luku rokno bono chubanani bagui boni nukhungni borok kobokha kaham hamya salaina bagui norok kwrwngui mano bukhuk Jari Kanya Debbarmani nukhungni borok bai borokni phone number wngkha 8818905068 tei borokno direct bank tui khlaiui online payment khlaibo online rang ruibo chubawi mano bukhuk Jari Kanya Debbarmani bank wngkha Tripura Gramin Bank Jampui Jala account number 801901831629 tei IFSC code number wngkha PUNBORRBTGB talslang talni nokha saldokni sal kokti salo bukhuk Jari Kanya Debbarmani kidney kaini hamya wngmani koktmano khnaui thangui naikha takarjala zonal chairman apon Debbarma tipramo thani adong khatung Debbarma TWF president Sabita Debbarma Jampuijala ADC village chairman Ranjit Debbarma akosongbo haino nukhung phalbai kya je nare mane nare mai nyaw ja tagya ja koi mano mane ta ko para pa chpa na ne wala ma kari kya kitini bo doita thangja bo tham mak tha chile ko je tomon न phalai nare ba kya ha sa hamya ta bu nanani charani kun phano lan kari kya ka ba lokorong thini kicha sak panda su ba su da mano nare da ma kino haine lokorong no kon oi mana jau ano pusan ba kya hamno na ba kya hamri nai mi chang nai ha tam li ka ba tam kha ne lokorong thini phuno kiche mi cha panda manja no mane ja lang thini nai re mano mi lukurong thini chuba muna jawa sini je sukti sungtini kisa chuba na pheleke ta yang lukurong no bono kobona musungo nor boman khangke kisa chuba ba jadi tamni hunba sung bini je all fine nukha jabok bini sarai bo khorang khotam tongo bini umor ba sakaya kho pia bini kidney kaini phelu ta yang obo sanamo sung bini nukhung bor no sung borok khoroksa kidney kaisa thango hanbagui borni nukhungni bisingo no sung hatingo salaga sung panang paimani yaklo sung salai phinai je khorja bong bisingo ke kidney khorja dunet khakyangke abon bisinti bono sung sa khamni mano hanbagui no koina musugo haka hamlu korong no isa sengo video ni description bini account number wa korok sung ri nai no borok contact khade bong account do no je haka ham borok chubana musuna chubai mani sung meeting chole to mani bisingo no sung khanali sung joto no central district block joto no sung khanali joto no khailegi ta sampai sung nai khailega jara khanai tongai ro jara nai tongai ro bini thaniwa sung suba mongra nani bagai joto lokorama konya no musugo ja account rok ri nai borok musung hanga ke a account bo tibo noko phai subai phai maya phano jaga tong putunyo norok bono suba oi manai